Mwanche omorigereria gotigana nayio nigo tokoenda emasa eyemo goika ekaunti ya Nyamira ase ngokomanya buna nigo abarai ao baba goikerana ase ekaunti eyio ase omoroberio bw'ogosangereria ase ekanisa ya New Dawn SDA Nyakiore ime y'ewodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango. Gati y'abaria baba bagoikerana ng'amo nomoseneta Okong'o Omogeni, omorai bw'abake ase Senate Stewart Madzayo, Naboigo omoseneta korwa ase ekaunti ya Migori Eddie Oketch, omoseneta korwa ase ekaunti ya Kitui Enock Wambua, naboigo omo MCA korwa ase ewodi eyio Julius Matwere. Gokwana nigo baba bakomochia enkwana yaye omowaziri bw'echisemi Machogu kobwatikana noboibi bw'amatemwa ase bamogania gotenena nechisukuru korwa ase orogongo rwa Gusii. Boigo nigo baganirie eserekari gokora amaonchorerio ande mono chingaki echi iga obogima bogendete gokong'a, naboigo kobagania goting'ia oborendi. Ase ensemo ende nigo omoseneta Okong'o abagakomochia abarai korwa ase ekaunti ya Kisii abwo bagendete kogosereria oborai bwaye omogavana Paul Simba Arati ase ogotumeka abanyanyimbo. Omoriki oito Job Maangi noroboti rwa ase enchera y'obwagare. One minute to appreciate. Abarai ba kisiasa mbaikerana ase ogosangereria gw'osira ekanisa ya New Dawn Nyakeore, egotoka ime ya ward ya Bonyamatuta, ebunge ya West Mugirango, ekaunti ya Nyamira. Mimi nikiangalia nafikiri rais ameamua anataka kufanya saa moja aende nyumbani. Hakuna njia ingine. Ukitesa mwananchi jibu ni kukutuma nyumba. Bakorwa nomoseneta o Nyamira Okong'o Omogeni, Omorai bw'abare nomobaro omoke ase ebunge ya Senate Stewart Madzayo, omoseneta o Kitui Enock Wambua, omoseneta o Migori Eddie Oketch, mbamochia omowaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu ase chinkwana abagakorwa igoro y'oboibi bw'amatemwa. Sababu yeye ni mtoto wa Kikisii, ni makosa sana mtoto wa Kikisii kuongea vile aliongea kuhusikana na mtihani. Si anatoka hapa hapa, ni nyumbani. Na ni aibu gani hii anajiletea ndani ya taifa mzima? Ase bamosaba gotenena ne chisukuru chire ime ya Gusii igoro y'amatemwa agenderete na koenekia buna nchiri kounererigwa. Kama hii lawama hii kidole cha lawama kimeelekezewa community wa Kisii, waziri, usisahau ya kwamba wewe ni Mkisii. Usipoletea watu wako msaada, watu wako utatoka mahali ingine, lakini na wewe pia usione kama utapona. Ensemo yende mbaichanera ogokina gw'ekerengo ki'obogima anene mono ase okomento gwe chibesa chi'okonyora ebibande na amasakara ande na gosaba eserekari koira egetambo ekero kia bwango erinde gokeia rigori ri'obogima. Kitambulisho hivi unalipa nini? Hata sasa waacha wale mko na watoto Amerika, wale mko na watoto Amerika, ati unataka passport, pesa imeenda wapi? Hiyo yote sasa inatesa mtu wako chini ama mama yako chini. Ya kwamba rais anaenda mwelekeo ambao sio, ageuze njia ili kila mwananchi aliye hapa ana haki ya kuishi na maisha ya gharama yashuke chini. Ujue ya kwamba wale watu ambao unanyanyasa ni watu wa Mungu, na Mungu amekukubalia kukalia kile kiti ambacho umekalia leo, not for yourself, for the sake of his people. Ensemo y'omoseneta w'ekaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni nasaba oborendi goching'igwa eyemaega y'ebikoro by'obosaria na abanto gosiria amagima abo kororekana ase amatuko abwango iga. Kwa hivyo sisi tunamwambia waziri achukue hatua za dharura, atoe hao maaskari ambao wameshindwa kudhibiti maneno ya usalama katika kaunti yetu ya Nyamira. Hiyo ndio tunaomba kama wananchi wa Nyamira, wa Nyamira. Ni kiongozi gitari no mwana nere ng'anjete sana onya gosabera narora moisonde ogotomerwa machoni ng'achi goikaransa gotimoka ofisi yaye mwanya kwegende nkamwakera esima mapema ng'onte ng'a omonto agachegia omogusi oyomo igo twesi twakore ngateba ng'a abwo tokoba naye. Nasaba okobwaterana egati abarai bare ekaunti ya Nyamira na obokoreri obuya korwa ase eserekari y'ekaunti. Ginkoripoteria Ndizi TV korwa ase ekaunti ya Nyamira, Job Maangi.